Hvað eru mörg börn í fóstri á Íslandi? Já, ég bara spyr því þessi mál ættum við að ræða í þetta sinn. Fyrst við sérfræðing frá Barnaverndarstofu en síðan munum við hitta fyrir hjón sem hafi verið með fjöldan allan af börnum í fóstri hjá sér síðastliðin áratug. En Bryndís Guðmundsdóttir frá Barnaverndarstofu, vertu velkominn til okkar. Takk. Þessi spurning, hvað eru mörg börn í fóstri á Íslandi? Það eru á ári hverju, eru svona rúmlega 250 börn í fóstri. Já. Og það þá misjant hvað þau hafa verið lengi. Þetta eru börn bæði í varanlegu, tímabundnu og styrtufóstri. Hver er munurinn þarna á sem sagt, varanlegu, tímabundnu og styrtu? Og styrtu. Hvað ertu að tala það? Það er tímabundnu fóstrin, það eru flest börn fara á ári hverju í tímabundi fóstur og það eru fóstur sem stendur kannski frá 6 mánuðum upp í 1 ár, kannski 2, en má ekki vera lengur. Já. Eftir það, þá, ef það barn á vera lengur í fóstri, þá þarf að ákveða hvort að fara í varanlegt fóstur eða fara eftir heim, sko. En þegar þú segir varanlegt fóstur, ertu þá að tala í rauninni að það bara það varanlegt að barnið ættleitt eða... Sko, það er ekki, ef það í varanlegt fóstur, það ekki endilega ættleitt. Það sjaldnast ættleitt, en það þá ætlast til þess að fósturforeldrarnir, þeim við falið það verkefni að ala barnið upp, þangkallega verður 18 ára, og vonandi verður barnið bara hluta þessara fjölskyldu alla ævi, eins og bara önnur börn. Og já, það er möguleika ættleiða, slík börn, það er möguleika sækja það þá til sýslumanns að ætlaða börnin og þá það gert í samráði við barnaverndarnefndina sem fóstra barnið í upphafi. Er það algengt að fólk er að ætlaða börn sem eru búin að vera kannski frá unga aldri í varanlegu? Ég myndi ekki segja að það er algengar að þau ætliðu ekki, en það er ofta að þau ætliðu eftir orðin 18 ára. Já, að þá eru í rauninni bara fjölskyldu tengslin orðin þannig að barnið er þá í rauninni svolítið með í þeirri ákvörðun. Þá er barnið með í þeirri ákvörðun náttúrulega, sko. Já. Það er ekkit vondur kostur heldur, sko. Nei. En þessi fjöldi, maður velti fyrir sér, þú veist, erum við að tala hvað, börn bara frá fæðingu til 18 ára sem geta verið í fóstri eða Já, þetta eru börn alveg frá fæðingu upp í 18 ára. Og þau sem náttúrulega fara í varanlegt fóstur kannski á fyrsta aldursári. Þau eru bara í fóstri 18 ára og bara smá saman eldast í því. Þannig að við erum ekki með tölur endilega yfir hvert ár, hvað er mörg, 2 ára mörg, eins ás og eitthvað svona. Já. Heldur bara svona almennt aldursbilið á börnum sem fara í fóstur. En nú, væntalega, erum við sem sett að tala að börn fara í fóstur af því að þetta er þá úrræði sem við grípum til í þeirra þáu, eða það ekki. Jú. En hvaða aðstæður eru það einna helst sem gerir það verkum að börn eru að fara og búa annað staðar en hjá foreldrum eða fjölskyldum? Já, það er náttúrulega í öllum tilvikum er það þannig að þau geta þá ekki búið lengur heimi á sér. Það getur verið út af þeirra eigin hegðun, sem hún sé orðin það þung og erfið, að foreldrarnir geta ekki ráði við það og þá reynt að prófa annað staðar. Og en svo er það líka hreinlega vanræksla af hendi foreldra, þeir kynforeldra, þeir geta ekki séð börni sín á fullnægjandi hátt, annaðhvort út af því að þeir eru í neyslu vímuefna eða þeir eru veikir andlega líkamlega, eða var orðið fyrir áfalli og geta ekki sinnt börnunum sínum tímabundið eða ekki það sem eftir er. Þannig að það eru ýmsar aðstæður en það eru aðstæður að barni getur ekki lengur verið á heimilinu sínu. En væntalega eins og þarna þá ertu að tala sko hegðun, flestar sem er kannski hegðun sem að foreldrar jafnvel og húsalega fleiri hættar á það við. Já. Þá eru við væntalega eða það ekki að tala börn sem eru, já þau eru allavega orðin eitthvað eldri en, þau eru þá komin hvað á grunnskólaaldri eða 10-12 ára eða. Já, þau eru þá orðin eldri sko, kannski frá 12 ára. Og upp úr þegar það er þeirra eigin hegðun sem spilar inn í, sko. Já. Það er oftast nær þannig. Og þau sem eru styrtufóstri, að þau eru yfirleitt aldrei, þau eru alltaf unglingar, kannski frá 14 upp í 17 ára, sem eiga við bara mjög mikla erfileika stríða. Og hérna getur verið líka einhvers konar fötlun sem að stríðir inn í líka, sko. Já, en þarna er mér kemur með, hún nefndir dáðan, þarna með styrtfóstur í augunum. Hvað er styrtfóstur? Já, það er, þegar það börn fari styrtfóstur, þá er það yfirleitt út af þeirra einhegðun og foreldrarnir hafa þá ekki geta lengur og þá er verið að reyna að útvega heimilið sem heldur
getur haldið betur utan um saftina ramma og það alltaf þéttur stuðningur með af þá fagaðlu sem koma inn á heimilið og sem sagt aðstoða við og það í rauninni munurinn að því og kannski öðru fóstri og þetta í rauninni gæti komið í staðinn fyrir það að barn fari á stofnun þá þetta verið að, og þetta yfirleitt bara til árs þannig að það verið að stefna því að breyta hegðun og hjálpa barninu með að breyta hegðun og styrkja foreldran til að taka barnið aftur og þetta sérstaklega mikið greitt fyrir þetta þetta mun hærri fósturlaun heldur en hjá öðrum En almennt þá greinilega greitt fyrir hérna fyrir börn sem eru í fóstri. Já. En við förum aðeins aftur í þetta með sem sagt hérna það getur verið hegðun, það getur verið vanræksla. Já. Er ég þá að skilja það rétt í rauninni af þessum ríflega 300 börnum að þá getur það verið allt í bland hvort að þið eru kannski að finna einmitt fósturheimili fyrir barn. Já. Í samráði og samstarfi svolítið við þá foreldrabassin sem er óskæfti þessar aðstoð. Já, algjörlega. Fyrir þau sem óskæftir þessar aðstoð, þá eru foreldrar í samvinnu. En þá er væntalega hérna svolítið langur ferill það ekki, hérna, þú veist, þá liggur einhver greining fyrir eða já, getur ekki... Já, í þeim tilvikum liggja greiningar fyrir og það er búið að aðstoða hérna, foreldrarna með barni heima og í öll fósturbörn. Það á að, sem allar fjölskyldur eiga að fá aðstoð heima eins lengi og möguleikir á sko. Já. Þannig að þegar það er komið að því að barn fara fóstureimili, alveg sama á hvað aldri það er, Já. Að þá á barnaverndarnefndin að vera búin að reyna til þrautar allan stuðning heima við. Að því að þetta er náttúrulega ítrasta aðgerð, þetta er alvarlegasta aðgerð en það er að barn geti ekki lengur í heima á sig, það er mjög alvarlegt. En hvað með ef að hérna barn sem satt fer hérna á fósturheimili, hérna, hvernig gengur það fyrir sig með til dæmis réttindi foreldra á eins og umgengni? Já, foreldra hafa rétt á umgengni og í langflestum tilvikum þá er það þannig að það er umgengni og tala ekki þegar barn er í tímabundu fóstri. Að þá náttúrulega ferða heim reglulega og það er verið undirbúa foreldran að taka aftur á móti barninu sínu, kannski eftir eitt árið eitthvað slíkt. Þau börn sem fara í varanlegt fóstur og eru kannski minni, yngri, að þau eiga líka rétt á að hérna, umgangast foreldran sína og í rauninni þá er þetta þannig að það börnin sem eiga rétt á umgangast foreldran sína. Já, það er rauninni ekki foreldran. Við erum alltaf að hugsa um hagbassins, nei, maður á ekki rétt á börnunum sínu. Börnin eiga rétt á manni, sko, og manns umhyggju og umönnun. Og þessi umgengni sem sagt, hún þarf að fara fram og það er barnaverndarnefndin sem fóstrar barnið í rauninni. Að hún sem sagt ákveður í samráði við kynforeldra hvernig umgengninni verður háttað. Nú þar sem eru erfileika, þar sem eru verið að þvinga fóstur eða það er verið að kannski að svipta foreldra hérna, forsjá svipta þá. Já, til dæmis út af vanrækslu. Já, út af vanrækslu. Að þá er umgengni kannski frekar lítil, hún er kannski einu sinni ári eða tvisvar ári. En hún er alltaf til staðar. Þeir hafa hérna, já, þeir geta sem sagt, barnið á rétt á þekki uppruna sinn og það er talið að það sé best að gera það með því hafa þessu umgengni. En það er aldrei, gengur aldrei lengra heldur en það að þjóna ekki hagsmunum barnsins. En það þjónar enga megin hagsmunum barnsins, þá verður barnaverndarnefndin að endurskoða þessa umgengni og kannski taka hana af. Hvað með aftur á móti ef að við svona horfum aðeins á þessi mál, hugsalega vanrækslu mál, þar sem að kannski foreldrar, jafnvel ungi foreldrar eru í neyslu. Hafa aðstandendur, þú veist, nú er ég að hugsa til dæmis eins og ömmur og afa, sem að hérna vilja kannski grípa inn í, hérna hafa aðstandendur einhvern komur að segja forgang eða geta, þú veist, Sko, þeir, já, sko, það, þeir hafa samkvæmt lögum, ekki forgang. Nei. En það er nú oft þannig að þegar að börn koma í fóstur, að þá eru þú einmitt út af því að foreldrarnir eru kannski neyslu eða vannar ekki börnin sín. Þá er það vegna þess að þá er það mjög oft þannig að það eru ömmur og afar, frænkur og frændur, sérstaklega ömmur og afar, sem hafa verið með börnin langtímu saman. Þau hafa verið að passa þessi börn frá kannski bara fæðingu. Þannig að börnin er orðin tengd þeim. Og það er alltaf skoðað, er það hagstæðast fyrir þau að fara til þeirra í fóstur? Já, er það hagstæðast fyrir barnið að fá bara að vera hjá um og Já, fá bara að vera og það er oft þannig, það er 35% af öllum hérna, fósturfóldurum eru ættingar.
eru hérna nánir ættingar. En hvernig færist þá til dæmis bara með, ég meina við erum alltaf að taka allskyns hérna ákvarðanir með börnin okkar og það eru hérna leikskólar og þú veist hérna frístundir og hitt og þetta og börnin rétt og færist það bara allt á hvað lögheimili þá bassins. Sko það dálítið munur eftir því hvort þú ert í tímabundni eða varanlegu. Í varanlegu já, þá færist allar þessar skyldur færist yfir á fósturforeldrana. Já. Nær allar fóstur forsjárskyldur færast yfir. Já. Og lögheimili og allt það. Já. Þannig að það barni fær alveg sömu réttindi eins og önnur börn í þessu hverfi og gagva skólum og leikskólum og öllu slíku og heilbrigðisþjónustu. En tíminn er hérna runnin frá okkur, við ætlum að heyra í hjónum sem að hafa nú verið með mörg börn í gegnum tíðana. En svona ein spurning hérna fyrir áhorfendur að heyra, hérna vantar fleiri fósturforeldra eða fósturheimili? Já, ég myndi segja að það vantar alltaf, þó við séum ekki við langan biðlista fósturbörnum núna í dag að bíða, en þá vantar okkur alltaf fjölbreytnina, því að það er svo misjæmt, sko, það er svo mikið vanda að velja barn inn á heimili, svo massinn skiptir máli. Þú veist, er það með ofnæmi, er það hvernig skólar eru í umhverfinu, þú veist, alls konar sem skiptir máli. Er það langt í burtu frá kynforeldrum, þú veist, það er svo massinn skiptir máli sem við þurfum að skoða. Þess vegna okkur vantar alltaf fósturforeldra og ef þeir vilja koma, fólk vill koma og sækja þá að það hafa sambandi barnaverndarstofu. Og geta hringt bara hreinlega í mig og fengið viðtal og allar upplýsingar um það hvernig það skal gera. Hörðu, en ég þakka fyrir í bili. Við ætlum að heyra í Guðbergi og Önnu hér eftir smá stund og heyra hvernig þeim hefur gengið síðustu 10 árin. Já. Já, sæl aftur áfram er það umræðan fósturbörn á Íslandi og það eru komin til mín hjón sem eru þraulreynd í þessum málum en það eru Guðbergur og Anna. Þið hafi verið með fjöldan allan af börnum hjá okkur síðustu 10 árin er það ekki? 10, já, líklega þannig eitthvað heldur meira, 10-12 ára er það ekki, annar eitthvað svo liðis. Já, 12 ára eitthvað svo liðis. Og hvað hafið þið verið með mörg börn? 24. 24 börn. Já. Já. Þannig að meðaltalið eru 2 ný börn á ári eða hvað? Nokkurn veginn. Mörg er náttúrulega ílengjast lengi, sko, þannig að þetta er náttúrulega, þetta er svolítið hreyfing að þessu, sko. Já. En já. Svona, við vorum svona veltu byrja þessar spurningu á það í bílnum. Ég er ætli að steinst hafi ekki verið 9 mánuði hjá okkur. Já, þannig að þau hafa mörg verið ansi lengi. Já, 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 lengi, sko. Já. En hvað var það sem kannski gerði það verkum í upphafi, Anna, að þið hérna tókuð ákvörðin að fá barninu og heimilið að barn? Það var í raun og engin ákvörðin. Nei. Þetta eiginlega bara æxlaði svona. Þekktu þá til bassins eða sem kom fyrst já, eða? Pildi, já. Mm-hmm. Sem var bara svona eiginlega óvænt. Já. Já. Og eftir smá tíma þá svona... Hún var hjá okkur svolítið tíma og þá fórum við að velta því fyrir okkur hvort að það var ekki, já. Já, það er svona raka fjörur okkar unglingstúlka sem að hérna, við tókum að okkur og það var alveg fyrir utan barnaverndarnefnd. Það var ekkert á þeirra við. Já. Síðan var hún búin að vera hjá okkur einhverja mánuði þá hérna, og var svona útlit fyrir að hún yrði áfram, að þá fórum við svona velta fyrir okkur hvort við erum ekki að tala við ykkur, sko. Þannig að þá kom við eiginlega upp þetta, jú, við erum sennilega að tala við barnaverndarnefnd eitthvað og þá hérna vorum við bara gerðir að fósturforeldrum. Og síðan í beinu framhaldi vorum við munstruð inn á námskeim hjá barnaverndarstofu, sem er fósturpræð námskeið sem allir fósturforeldrar þurfa að ganga í gegnum. Sem er þá svona eins og þjálfun eða undirbúningur. Já, svona þjálfun, já. Mm-hmm. Og mjög, mjög nauðsynleg og gott námskeið. Mm-hmm. Þannig að þá eiginlega byrjaði bara boltinn að rúlla. Já. Þetta hafði aldrei svo sem staðið til. Þessi stúlka var hjá okkur síðan, ef ég maður rétt, á annað ár eða hvort það voru 2 ár. Já, einhvers veginn. Og hérna, og svo í beinu framhaldi, vorum við beðnum að taka eitt og annað og svona, þetta hefur bara einhvern veginn undið upp á sig, sko. En hvað með, hérna, nú hlýtur það að vera þannig að stundum þegar að, hérna, börnin er að koma og við heyrðum það í viðtalunum við Bryndísi frá barnaverndarstofu, hérna, áðan, að það eru alls konar
hérna aðstæður þegar að börn koma og í sumum tilfellum jafnvel þeirra eigin hegðun sem að gera svolítið erfitt fyrir, þú veist þannig að foreldrarnir hérna eru hættur að ráða við. Hvernig sem sagt, náu þið síðan að ráða við þetta, ekki? Sko, þetta eins og segir, þetta bara góð spurning. Sko, málið að hlutverkin að vera fósturforeldri er svolítið víðtækt. Þetta og ólík hlutverk, þar að segja, þetta eru svona svo kallaði megin þrjár fósturástafanir. Það er annars vegar sko fóstur sem fóstrað varanlega og þá eru oftar en ekki unga börn jafnvel þar inni og eða jafnvel börn sem eru svona yngri og þá gert ráð fyrir að þessi fóstrað varanlega. Síðan eru tímabundi fóstur þar sem er svona tímagripið yngrip og það getur verið alls konar mál. Það getur verið að barnið sé í mjög miklum erfileikum, samanber byrjaði í neyslu eða óæskileg hegðun. Það getur verið fjölskyldu vandamál þar sem að þarf að grípa inn í tímabundi. Það getur verið sjúkdómur á heimilum, þannig að sko þessi ástöfun í valin. Eða þá að barnið á við einhvers konar vanda að stríða, getur verið geðrænt, það getur verið þessu sig neyslu tengt og svo framvegis. Og síðan eftir þriðja ástöfun, það er svo kallað styrkt ástöfun eða styrkt fóstur kallað. Þar sem að einstaklingar eru mjög krefjandi, það er mjög mikla umönnun, það er mikið utanumhald. Þannig að þetta er svona þessi megin þrjár ráðstafanir sko. En þegar að börnin eru einmitt að hérna koma til ykkar og þið er væntanlega búin að fá svona einhverjar helstu upplýsingar, hvernig náu það hérna gera þetta? Þú veist, með öll þessi börn, er einhver hérna lykil formúla sem gengur bara svona vel eða þú veist, ég meina... Já, ég held að með svona okay, eftir á hyggja þegar þú segir að því að við erum orðin reynsluboltar, það var því að við getum sagt það. Það er það fyrsta sem ég held að skipti meginmáli, að það er að vera tilbúin til að opna hjarta sitt fyrir þeim og láta sig þykja væntu þau. Það er algjör lykill og ég held að fósturforeldrar sem ekki gera það eða ná því ekki, þeir eiga að vera að gera eitthvað annað. Það er bara svona minn útgangspunktur. Þannig að... Sko, fer ég örugglega að grenja hérna að heyra þetta, já, en það er þessi að þið upplifið þessa ást og umhyggju frá... Já, við okkar sé ekki sama. Það er að segja að sko, ég held að fólk þurfa að hafa ástríðu fyrir því sem þau eru að gera. Og það er á ekkert bara við þetta og við svo margt annað í umönnun og umönnunarstörfum. Þannig að ég held að þetta sé svona alveg lykilatriði að fólk geri þetta af ástríðu. Síðan skipti mjög miklu máli að reyna átt að sjá hvað við erum að fá, hvers konar einstaklingar erum að fá og reyna, og það getur verið eins og sé ólíkt með við þessar ráðstafanir, hvað við erum að gera. Ef við tökum sem dæmi barn sem í varanlegu fóstri, þá er það hugafar, þá er útgangspunktur í þessi barnaverndarnefndin eða undirlagi kannski barnaverndarstofu að leita til okkar eða fósturforeldra og þeir eru beðnir að taka sér barn varanlega. Þá fylgir því einhver forsaga, barnið er búin að ganga í gegnum þetta eða þetta og svo framvegis og framvegis og fólk þarf að gera upp við sig, er ég tilbúin til að taka það að mér sko alltaf. Það er mjög ólíkt hinu hlutverkinu, þar sem þú ert að fá kannski barn í tímabundi fóstur, þar sem þú ert með skilgreinda vanda, þú ert kannski með barnverkunstaka sem bæni dabbat sem á í mjög viklum vanda, sjálft að ég hefur byrjað í neyslu eða hefur verið að fikta, þá við svona hegðuna vanda að stríða og svo rammiðis og það er kannski reykir og svona ýmislegt, þá er mjög mikilvægt að átta sig á hvaða markmið, við setjum okkur alltaf markmið, hvaða árangur ætlum við að ná, við þurfum að velja stundum svona stríðin eða átöka punktana, við vitum það að kannski við fáum svona einstaklingin á heimilið að það verður ekki allt lagað í einu. Nei. Við verðum að setja svona kannski fókuspunktin á eitthvað eitt og það getur kannski verið bara að ná barninu út úr neyslu eða út úr félagskap og fara svona að lifa ykkur svona eðlilegu lífi. En er það ekki líka þannig þá að í tilfellum eins og þessu að þá kannski er barnið, það er bara alls ekkit sátt við það að hérna vera að koma og það bara má ekki vera að fyrta eða reykja eða nei, það þarf að takast á við það líka. Já. Og þetta þarf alltaf að vera í ykkur svona samspili. Já. Og það er náttúrulega eðlilegt að börn, sko, við höfum stundum sagt, þetta tekur okkur svona þrjá mánuði að nýtt barn kemur inn á heimilið, þangað til að það er svona nokkurn veginn aðlagast og það svona sættist á hlutskipti sitt
allir eru farnir að venjast og, og svona við þurfum við erum náttúrulega með ramman og umgjörðina hún þarf að vera ósala skýr. Já. Og vegna þess að mörg af þessu börn eru markalaus og hafa komið úr umhverfi og aðstæðum þar sem að eru engin sérstaklega mikil mörg. Þannig að það einmitt að bara vera með hlutina í röð og reglu og svona einhvern fastan ramma er já. Bara gegnum gangandi mikilvægt. Já, mjög mikilvægt, já. En ekki mikla reglur. Nei. Fáar reglur. Já, og í rauninni kannski færri heldur en fólk myndi halda bara til þess að vinna já. Með börnunum. Já, já, já. Já. En ég verð samt að spyrja með hérna þá tilfinningarhliðina. Að hérna, þú veist, opna hjarta sitt fyrir þeim þegar þau koma. En síðan eftir einhvern x langan tíma þá er það að hérna sjá eftir þeim, hugsalega, vel gengur og þau eru að hérna fara. Er það ekkert stundum, eða er það bara gleði eða? Sko, oft þeirra vegna þá er það raun og verið bara gleði. Já. Af því að þá er það vísbending um að þeim já, er fara að ganga vel. En stundum er það náttúrulega erfitt. Já. Ef við vitum að þau eru kannski fara bara í sama. Já. En í held ég svona 98% tilfella, að þá erum við í sambandi við þau ennþá. Já. Þú veist, þetta er ekkit einhver bara einstaklingar sem bara hverfa úr líf okkar. Nei. Og hérna... Þannig að þau svona halda áfram að hérna vera í sambandi og þeir já. Eru svona einhvers konar hérna... Facebook sambandi, já. Bara, já, sambandi. Mm-hmm. Og komi heimsókn og, já. Já. Mm-hmm. Og eldri fósturbörnin okkar hafa í raun og veru, já, sem eru náttúrulega löngu farin. Já. Ég meina þau hafa oft dekkað okkur upp þegar, já, þegar hefur verið erfitt, við höfum kannski... farið í frí eða eitthvað, þá þau komu sterkt inn. Já, og þá hafa þau í rauninu svona myndið eins og stoðkerfi í kringum ykkar fósturheimili. Já, einmitt. Eða leita ráð hjá þeim. Þau hafa oft á tíðum okkar verið okkar bestu ráðgjafar. Já, eftir á. Það þá fyrir reynslan að hérna þeirra og upplöfun. Við erum á þeir og reynt og þau eru fesk og þú veist að... Og vita hvernig kannski, hérna börnin er að hugsa. En hérna, en hvað er það það kom fram hjá henni, hérna Bryndís áðan í viðtali, að það hérna væri ekkert verra að fá umsóknir frá hérna fleira fólki og til þess að bjóða sig fram. Hérna, hvað þarf fósturheimili þú veist að hafa, ef ég myndi, hvernig heimili þarf ég í rauninni að geta boðið upp á fyrir börn? Það er fyrir það fyrsta ef fólk hefur áhuga á þessu og ég auðvitað sjálfsögðu hvet fólk til þess að kynna sér málið. Já. Þá er náttúrulega að hafa bara sambandi Barnaverndarstofu og kynna sér málin þar. Og það sem að, og það byrja þá eflaust bara með einhverju viðtali eða einhverju slíku að svona þeir fá einhverju upplýsingar það hvað það er sem þarf, hvar býrðu, hver eru fjölskyldu kring aðstæður þínar. Já, vinna, já, og svona bara svona þessi svona grunnspurningar, sko, hvaða aðstæður, í hvernig aðstæður, ertu í aðstæðum til að taka við fósturbarni og svo fram með þess. Síðan er þetta þannig að fólk er þá meldað inn á námskeið í framhaldinu og farið í gegnum þetta og kynnt mjög vel og áður heldur hún að ráðstöfum verður. Það er bara þannig, sko. En tíminn er hlaupin frá okkur eitt örstutt, er síðan stoðkerfið til dæmis í skólum. Er það að grípa hérna vel inn í þannig að þú veist, barn sem kemur til ykkar að það er að fá stuðning úr umhverfinu já, víðar. Já, já, við höfum verið voðalega mjög heppin með skólan upp á Kjalarnesi, sko, hann hefur virkilega hérna tekið vel á móti þessu börnum og hlúðvaðað vel af þeim. En þegar ég veit að hins vegar út á landsbyðinu víða, það er þetta eiga kannski minni skólar í erfileikum með þetta og hérna, þannig að það er ekki allstaðar. Nei. En þessi betur fer held ég að nú sé nú flestir tilbúin til að gera sitt besta til að þetta ganga upp. Já. Það eru tíminn hlaupin frá okkur, hérna ég bara hrósa ykkur fyrir, hérna ykkar merkilega og góða starf, hérna og gangi ykkur vel áfram. Ég þakka fyrir í bili en sé ykkur aftur í næstu viku með nýjar spurningar og nýtt málefni.